Mwaswera bwanyi amalo anzanga. Kuna kulikonse kumene muli. Usana wapa 24. Ya mafollowers anga amene amandikonda ineyo as a Cliff Chinyama. Kawiri akaka akumabwera ku inbox kuzandipasa mafunso kuti kodi Cliff mwayamba kudzudzula boma. Kana mwajoina otsutsa boma. Funso limene ndiloyenera kuti ndili yake. Muzisiyanisa kudzudzula boma ndi kudzudzula munthu. Pali zinthu ziwiri zosiyana. Pali anthu ena amene ndithu olaoneka kuti tili mbali imodzi. Koma iwo ndi anthu osatani kuti ndi anthu osamva. Pali anthu ena olaoneka kuti mmene amene tinayendera ulendo wathu ujawo wafika ku zisankho za 2025 pa 16 September. Ngati pali mbali yomwe timaoneseratu kuti awa watu ndiyo tali mbali iyi. Ndi tinali ndi anthu ena amene pano pamwe tikuwadzudzula omwe timaonesa kuti nthawi imene tinali mbali zofanana. Muziwe kuti anthuwo ndi anthu ena osatani kuti osamva. Chifukwa simungakhale ndi anthu ofanana kaganizidwe. Nonse amene muli mbali imodzi simungakhale ofanana kaganizidwe. Ndiyo kazuzula amene sizimasonyeza kunena kuti iweyo mbali yomwe uli wasintha. No. Mukuziwa chomwe ndikutanthauza. Koma ife tikuyesesa kunena kuti anthu afike mulingo omwe uli Profesa Arthur Peter Mutharika pano. Atenge nzeru zimenezo za Profesa Arthur Peter Mutharika. Zakayendesedwe kachani kuti kaziko lino. Nsopo tikutani kuti tikufuna. Ndiye mukamanena kuti ayi zili kotsutsa kuti kusoka zina akakaka kaonena kuti kamene kamatchuka mwina ningopezerapo mwayendera nkhule kamene kanayikidwa ku parliament kumene kuti aphungu otsutsa boma. Kadzina kamene kaka ndi kamene kakuononga zinthu chani kuti mdziko muno. Akanapeza dzina lina lowapasa aphungu amene ali osati umene ati aphungu otsutsa boma. What is kutsutsa boma? Kali ndika influence dzina luli ndi influence odani kuti loyipa. Mwawera iya chipani chiki chotsutsa boma zindi influence loyipa nzija zikuoneka zikumuchitisa kukhala wamisala Jesse Kabwira. Nangatsiya kuti iwo ndotsutsa boma ndiye kumangotsutsa zina zilizonse. Kumaoneka uchitsiru. Leo kadzina akaka kotsutsa boma kosamveka bwino kamene kasikanga mange Malawi. Ofuna akapezeredwe ndithu dzina lina lake lokuti apasidwe kandi aphungu aja kandi zipani zija zikakhala kunja kwa boma azipase mayina ena osati kumana ri otsutsa chipani chotsutsa boma. Nchifukwa tungokhalabe chonchi. Ndikuzani. Ndiye chifukwa akupenga Jesse Kabwira uja kumala nkhula zinthu zoti kuti ali chifukwa yoriwo ndiurani kuti otsutsa boma. Koma sakutha kuzindikira kunena kuti kodi iwowa anachoka mboma chifukwa chani. Ndiye nanga atakhala otsutsa boma angamatsutse chani pano. Si munapa tinapa sauna kuti munthu akakhachoka mboma pita kunja kwa boma ndiye kuti ndi chipani chotsutsa boma. Chipani china chomwe chalephera zisankho amene obe ndi chipani chotani kuti chotsutsa boma. Ndiye tiyerekeze titenge MCP ikhalapo. Nkumana kuti imatsutsa ya. Ingatsutsa chani. Zinthu zakuti definitely zinawakanikiratu. Palibe ulo china chilichonse chomwe mungaloze kuti MCP bola nkoni kusiyana ndi mmene Peter Mutharika amene akulamulira zinthu pano. Palibe. Andi lero tinena kuti basi ababa ka 6 months akaka kalamula Profesa Arthur Peter Mutharika. Tieni tipireso kumavoti. Chipani cha MCP chitengeso Lazarus Chakwera kuti akhale apo. Profesa Arthur Peter Mutharika akhale apo. Anthu avoteso. Ndifuna ndikuwuzeni kuti Profesa Arthur Peter Mutharika apeza nolo mwina 90%. Ndiye iwo kumana kuti akutsutsa. Ilale ndi chonse kadzina kameneyo. So ine ndili pano kulankhula ndipo sindingasiye kulankhula
Siringasiye kulankhula khaza achina ana Malomba ka kule achina Bright Saka ka kule Alfred Gangata sirati kuti ngati kuti pachitika chiphinjo cholakwika kwa iwowo ndiye muyembekezere kuti Griffith Chinyama salankhula chifukwa amaonesa kuti nthawi cha mapita zisankho amasapota mbali imene ayi ndese Griffith Chinyama amene koma sikuti nkazalankhula anthu ndionese khala ngati kuti ena ake andituma mayazi ndizangowalankhula anthu oni mmene zinthu zilili pa nthawi imene ndi chinthu chomwe iwo warani kuti achita ndiye uactivist waine sindili pano umateteza anthu ayi koma tili pano pakuwongola anthu anthu afikiye pamene Profesa Arthur Peter Mutharika akufunira kuti azipangira zinthu nchifukwa yake mukuona iniyo mufuna mnduze lero akamapasa mipando ichi Profesa Arthur Peter Mutharika amalankhula kuti mukapanga zinthu zopusa ndikutaneni kuti ndikusosolani amakhala kuti anthu adana nawo amawauza akuwauza chomwe iye akufuna kuti anthu azigwirira ntchito ndiye tikamalankhula panopa tisamakhale ngati kuti ndife adani achipani kapena ndife mdani wa munthu uja ayi koma tifuna tinkonze munthu wathuyo akhale wabwinobwino chifukwa ena aja anatuluka mboma chifukwa chokuti anthu awo amene amasapota ankasekerera kumauza yesi bwana ndiye pano ife sili kuti tizibwera pano pamene ati yesi bwana amoti azikonzeka achina na Malomba azikonzeka achina Bright Saka azilani kuti azikonzeka azikonzeka ala ila Alfred Gangata amene koka azilani ndithu azikonzeka Ben Phiri azikonzeka kuti chopusa kuchitika ife tilankhula hayi nimuona ngati anthu achawa achina Jessica Bwiraja miru yabalalika chimene chabalalikira chipani cha MCP panopa esa ndikupenga chifukwa chotuluka mboma ndiye mufuna soti ife zimene zatigwere ifeyonso kuti zabalalike so choti kuti loreni panopa tiyambiretu udani ngati mukuona kuti ndi udani kuti panopa ukatabwera chita achisale tiakhazule amukhitho tiakhazule ndiye ngati muziona ngati umene ndi udani ndiye tiye nanu udaniyo chifukwa sindingasiye Profesa Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito yokomera mtundu wa Malawi ndiye kupezeka ndi tulo ndonseja zonse sete olo ma MP asazija sete kukhala mmene akufunira Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye kuti zina lija phungu aja mukumane ndotsutsa boma aja akhala osowa mtengo ogwira ndalina kale kuti kadzina kamene kajafuna tikapezereke na dzina lina loti tizinena chifukwa ili ndi influence yoyipa chifukwa amangosusa aro ndi zinthu zopepera ndiye kuti kuzafika zora ati lotsutsa boma china icho chomwe apanga Profesa Arthur Peter Mutharika iwo achasakuonanso nanga simunapasa dzina lolakwika munapasa dzina lolakwika so mafollowers wanga ine ndikilife mwauti palibe china icho chomwe yerani kuti chasinthika olozitana kuti lero zisankho zayamba lizili lero sininayambe sonaganizira kuti mbala kuda angazawine hayi amene aja tauze ina Jessica Bwiraja apeze chinthu china chochita chokuti chitha kuwabweresera chakudya pa tebulo yazafika paja chipane chichacho basi chapita kulosi chizingo panga losi komanso muzamakhala ni influence mene laro wanena anthu aja muzikamba so kumagazeti Griffith Chinyama ngati upidwe ndi anthu ngati amene aja mene lalankhulira rakhazulira pa zisankho paka natuluka mboma inu mmene amalankhulira wabakiri Muluzi TV uchi kuisoko mmene ayisanganizira MCP ndiye lero akalankhula wabakiri Muluzi TV chosonyeza kuti akudzudzula boma lomwe lilipo panoli lomwe ankalibakira ndiye muzina kuti warumidwa ndi MCP ndiye ndikaganizidwe kotani kuti kolakwika tangoyang'anani chinthu chomwe munthu yakutani kuti akulankhula ndi chotani thank you usana wabwino.